Kadang aku kasihan nengok papa ke. Berkorban kali dia demi aku. Mau beli baju baru aja kadang dia mikir. Tapi kalau untuk beli kebutuhan ke, langsung diborong sama dia itu. Terharu kali aku, ay. Baik, yalah papuku itu. Cuman aku gak sayang kali sama dia. Orang tua dia masih ada. Tapi kalau duit dia itu gak ada, yang gak sayang. Ada duit babu aku sayang, gak ada duit babu aku tendang. Menyala duit